Вітаю! У эфіры Беларусь 3 нацыянальны хіт-парад, і я яго вядучы Дмітрый Карась. Сёлета мы святкуем 80годдзе перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. Вядома, нашых выканаўцаў не будуць сустракаць кветкамі бэзу і яблынь, як сустракалі салдат з фронту ў маі 1945, але прапаную пазнаёміцца з аўтэнтычнымі песнямі ў сучаснай аранжыроўцы, нават з тымі, за якія вы недастаткова галасавалі на гэтым тыдні. І першай мы кажам да пабачэння Мар'ям Абделькадыр з песняй «Хто за горадам гуляе». Хто за горадам гуляе? О-о-о. Цар нявесту выбірае. О-о-о. Царэвіч каралевіч, царэвіч каралевіч, царэвіч каралевіч, царэвіч каралевіч. Расчыніцеся вароты, расчыніцеся. Выйдзі, выйдзі ў карагод, выйдзі, выйдзі ў карагод. Ты хадзі ў карагод, каля нашых варот, красна, красна, каля нашых варот. Дзеды і прадзеды нашых артыстаў змагаліся на фронце і ў падполлі. Прапаную згадаць падзеі ваеннага ліхалецця і гераізм людзей, якія прынеслі перамогу. Аднак спачатку накіруем галасочак у лясочак, тым больш, што ў нашых лясах кавалі перамогу партызанскія атрады. З аднайменнай песні адпраўляецца адпачываць Ульяна Шолах. Галасочак у лясочак, а размованька да гаю. Не лай мяне ты, гэй, мая мамка, што я дапазна гуляю. Не лай мяне, да гэй, мая мамка, што я дапазна гуляю. Ой, гуляю, ой, гуляю, ой, гуляю, ой, гуляю, ой, гуляю, ты гуляю, бо свой розум маю, маю. Казаку свайму маладому я яму не давяраю. Казаку свайму я маладому я не давяраю. Калі пачалася вайна ў 1941, то многіх забралі адразу пасля школьнага выпускнога ў войска. Некаторыя не паспелі нават развітацца з роднымі, як у песні Альберта Скарахода. Шмат хто так і не ўбачыўся больш з блізкімі. Ведаю, што сярод родзічаў артыста таксама ёсць без вестак прапаўшыя на вайне. Слухаем песню ў яго выкананні «На развітанне». Ад'язджаў міленькі, як цвіла каліна, плакала, рыдала, плакала, рыдала малада дзяўчына. Плакала, рыдала, плакала, рыдала малада дзяўчына. Плакала, рыдала малада дзяўчына, за сваім міленькім хлопцам маладзенькім, што даўно кідала. За сваім міленькім хлопцам маладзенькім, што даўно кідала. Ты не плач, не рыдай, горкі слёзы не лі. Дзесь мяне чакае, дзесь мяне чакае конік мой вараны. Дзесь мяне чакае, дзесь мяне чакае конік мой вараны. Конік мой вараны і хароша збруя. Оставай здарова, мая чарнаброва, ты дзяўчына моя. Оставай здарова, мая чарнаброва, ты дзяўчына моя. Дзед вядомага барда і акцёра Анатоля Длускага быў франтавіком і дайшоў да Франкфурта на Одэр'і. Сам артыст лічыць, калі б не было б таго подзвігу, то сёння не было б і нас. Згодны. І таму мы маем магчымасць сёння пачуць у тым ліку песню ў выкананні Анатоля Длускага «Іванка ты, Іванка». Праўда, нядоўга, бо і ён пакідае наш хіт-парад. Иванка ты, Иванка, сорочка вышиванка, высокий да стройны, щина бородиянка. Высокий да стройны, щина бородиянка. Маруся ты, Маруся, люблю я твоего роду, люблю я позирать, як ты идешь по воду. Люблю я позирать, як ты идешь по воду. Заслужаная артыстка Наталя Тамыла вельмі ганарыцца сваім дзедам, які пайшоў на фронт у 1945 і загінуў у тым жа пераможным годзе пад Кенігсбергам, цяперашнім Калінінградам. Яго доўга не пускалі на фронт, але ён настоіў і сам пайшоў ваяваць, каб наблізіць перамогу. На жаль, самой Наталі не ўдалося перамагчы ў нашым музычным спаборніцтве ў дуэце з Яўгенам Цымбалістам. Ой, кунда кумы заляцаўся, ты рваць канапелькі абяцаўся. А ён рваў, вырываў, вырываючы казаў: Ой, ты кума душа, но всё кума хороша. На ўсё ты кума хороша. На ўсё ты кума хороша. На ўсё ты кума хороша. Ой, кум да кумы заляцаўся, ты слаць канапелькі абяцаўся. А ён слаў, высцілаў, высцілаючы казаў: Ой, ты кума душа, на ўсё кума хороша. На ўсё ты кума хороша. На ўсё ты кума хороша. Многія савецкія артысты падымалі баявы дух салдат і выязджалі на фронт з выступленнямі. Некаторыя народныя песні склаліся ў гэты час, але зараз размова не пра іх, а пра пяцёрку выканаўцаў, якія спрабуюць вярнуцца ў наш вакальны марафон. І першымі хочуць патрапіць у топ-10 нашага хіт-парада удзельнікі ансамбля «Наследие» з трэкам «Доля моя». А что же мне молодой робить? Пошел милый гулять и ходить. Ой, доля ты, доля моя, пошел милый гулять и ходить. Ой, доля ты, доля моя, пошел милый гулять и ходить. Ой, пошла я суседку пытать, творчай біяграфіі Валянціны Альшанскай ёсць і канцэртныя праграмы да Дня перамогі разам з вучнямі 178 школы з эстэтычным ухілам. Напэўна, там не было песні «Каля рэчанькі два дубочкі», але менавіта за яе прапануем вам галасаваць. Каля рэчанькі два дубочкі, каля рэчанькі два дубочкі. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Яны стояли, говорили, яны стояли, говорили. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Першы кажа, я люблю, першы кажа, я люблю. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Другі кажа, я возьму, другі кажа, я возьму. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Третій каже, жить буду, третій каже, жить буду. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Каля рэчанькі два дубочкі, каля рэчанькі два дубочкі. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Таечка на таечка, чудо, чудо, чудаечка, чудо, чудо, чудачок. Там стояли кавалеры, а по улице молчок. Алена Грышанова была зусім маленькая, але памятае свайго дзядулю, які прайшоў усю вайну і згадваў з болем пра яе. Для тых, хто мала ведае пра дзядоў і прадзедаў, артыстка на ўласных канцэртах прапануе зазірнуць у кнігу «Памяць» і даведацца больш пра сваіх продкаў, якія змагаліся за перамогу з нямецка-фашысцкімі захопнікамі. А мы зараз паслухаем у яе выкананні кампазіцыю «Каля майго церама». Каля майго церама, каля майго церама, каля майго новага. Бабуля і дзядуля Аляксандра Сухарава пазнаёміліся на вайне. Дзед быў зенітчыкам і бараніў Брэст, а бабуля падвозіла снарады. Яны пазнаёміліся на перадавой і пранеслі каханне праз усё жыццё. Кампазітар прысвяціў ім сваю песню «Памяць», але ў наш хіт-парад ён спрабуе вярнуцца з народнай кампазіцыяй «На дварэ сняжок» у дуэце са спеваком Тэа. На двары сняжок, сняжок, а у хаты слядок, слядок. А хто ж яго наслядзіў, там Іваначка хадзіў. Oh, yeah. Сам ён маладзенечкі, конік вараненечкі. Кудры завіваюцца, дзеўкі заглядаюцца. Hey! Шабидабидабапам, Шубі-дубі-дубі-вап-пам, шубидубидубапам, шубі-дубі-дубі-вап-па-па-па-пам, шубидубидубапапапапам. шубі-дубі-дубі-вап-па-па-пам. Yeah. Іванка гару капаў, чорну сцежачку топтаў. Да манечкі ходзячы, гасцінчыкі носячы. Стук ды стук у акеначка, ці дома паненачка? Адчыні, дзяўчыначка, на табе гасцінчыка. Yeah. Шпілечак і іголачак, Залаты пярсцёначак. шубі-дубі-дубі-дубі-дубі, шубі-да. Бам-бам-бам-бам, бам-бам-бам. Лізавета Мея з горада, дзе шануюць маці-патрыётку Настасю Купрыянаву, у музеі якой яна, безумоўна, бывала і бачыла адпаведны помнік у Жодзіна. Ён прысвечаны Настасі Купрыянавай і яе пяці сынам, якія загінулі на розных франтах Вялікай Айчыннай вайны. Сімвалічна, што менавіта народную песню пра маці выканае зараз юная артыстка. Ці я ў цябе, мая мамка, не дзіця была, што ж ты мяне супраць ночкі ой, шлееш прочкі? Што ж ты мяне супраць ночкі шлееш прочкі, не даеш мне праваднічку, ой, ніякога? Ой, дай жа мне праваднічку, хоць малога, хоць жа тога салавейку, ой, садавога. Салавейка будзе ляцець, шабятаці, а Ганачка будзе ехаць, ой, плакаці. Салавейка будзе ляцець высока, а Ганачка будзе ехаць, ой, далёка. Як пісаў удзельнік Вялікай Айчыннай, народны паэт Максім Танк, падчас вайны тэатр мог быць зроблены нават у стадоле. Такія артысты, як Лідзія Русланова, Клаўдзія Шульжэнка, Леанід Уцёсаў, выступалі перад франтавікамі. Упэўнены, што іх подзвіг змаглі б паўтарыць артысты, якія сёння на самых высокіх прыступках нашай турнірнай табліцы. І распачынае сёння наш хіт-парад Святлана Шыманская з трэкам «Ой, не рубайте у полі таполі». 10-е месца. Ой, не рубайте у полі таполі, ой, не аддавайце мяне па няволі. Узялі, зрубалі у полі таполі, аддалі мяне далей па няволі. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Мой милый где, мой милый где, мой милый где? Ой, не рубайте зеленые ветки, ой, не отдавайте мяне, малолетки. Узяли, зрубали зеленую ветку, отдали замуж мяне, малолетку. Ой, не рубайте зеленого дуба, ой, не отдавайте мяне за нелюба. Узяли, зрубали зеленого дуба, отдали замуж мяне за нелюба. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Сяду я на лодочку, удару по воде, наверное, мой милый приедет до мяне. Мой милый приехал, подарочек привез, колечко золотое, букетик из роз. Колечко распаялось, букетик завял, наверное, мой милый любить перестал. Стану я ля рэчанькі, клікну по воде, поможи мне, мамочка, у моей беде. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Бедная девица, бедная я, горка несчастная, долечка моя. Можна было б назваць падзеннем тыдня мінус 5 пазіцый Святланы Шыманскай, каб не спявачка Кейсі, якая згубіла ажно 7 радкоў. Сёння песня «У чыстым поле» толькі 9, таму варта актывізавацца прыхільнікам згаданай артысткі. В чистым полі буйный ветер подаває, буйный ветер подаває, широкую дороженьку замятає, дороженьку замятає. За слязою ти дорожку не укоротишь, за слязою полну речку не наполнишь, а наполни. Родзічы Сяргея Славянскага таксама ваявалі. Так, дзядзька Сяргея Андрэй Міхалевіч дайшоў да Берліна і быў узнагароджаны медалём за адвагу. Будучы связістам, ён наладзіў абрыў непасрэдна падчас страшнага бою пад Польшай, калі над галавой свісцелі кулі. Дзякуй, што сёння над намі грымець можа толькі навальніца, як у песні Сяргея, якая займае восьмы радок. На вуліцы грымата, на вуліцы грымата. Грымата, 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 мата, мата, на вуліцы грымата. Грымата, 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 мата, мата, на вуліцы грымата. Жонка мужа продала, жонка мужа продала, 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 дала, дала, жонка мужа продала. Продала, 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 дала, дала, жонка мужа продала. Эй! Три копеечки взяла, три копеечки взяла, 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 три копеечки взяла. Взяла, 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 три копеечки взяла. Ды купила три коня, ды купила три коня, три коня, три коня, три коня, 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 ды купила три коня. Три коня, три коня, три коня, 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 ды купила три коня. Грымата, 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 мата, мата, на вуліцы грымата. Грымата, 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 мата, мата, на вуліцы грымата. Як кажуць спартсмены, стабільнасць — прыкмета майстэрства. Тое самае можна сказаць пра Дзмітрыя Качароўскага, які другі тыдзень запар на сёмым месцы. Віншуем і слухаем трэк «А у пана Олега». А у пана Олега умная жена, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. Загубила яна до три города, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. Умную жену, Бог ему дал, умную жену, Бог ему дал. В першым городе дался пану я, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. В другим городе дался попал я, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. В третьем городе дался мужики, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. Ой, паны будут долго пановать, Бог ему дал умную жену, Бог ему дал умную жену. Умную, умную жену, умную, умную жену. Мы казалі пра падзенне тыдня, узлётам можна назваць шостую прыступку Таццяны Глазуновай. Плюс 4 пазіцыі за 7 дзён. Гэта цудоўны вынік. Слухаем трэк «Стаіць вярба». Стаіць вярба у канцы сяла, на той вербе тры кветачкі. Пад Сваёй дачцэ спявачка Ўлада расказвае пра дзядулю, які дайшоў да Берліна, і пра бабулю, якая трапіла ў канцлагер, але ёй удалося ўратавацца і збегчы адтуль. Вось так памяць пра гераізм перадаецца з пакалення ў пакаленне. У рэпертуары артысткі ёсць песня «Дзякуй вам, ветэраны», але мы паслухаем у яе выкананні народную кампазіцыю «Хацеў мілы», пятае месца. Хацеў мілы чарнабровы мяне замуж взяці, а я яму адказала: я не умею жаті, я не умею жаті, снапочки вязати, толькі умею, мой миленький, хорошо плясати. Я не умею жаті, снапочки вязати, толькі умею, мой миленький, хорошо плясати. Понеделок, день без дел, я не буду жати, зраби милый холодок, я буду ляжати. А у аўторак снапаў 40 я за дзень звязала, вечарочкам халадочку трошкі паляжала. А ў аўторак снапаў 40 я за дзень звязала, вечарочкам халадочку трошкі паляжала. А ў сярэду рано ўстала, снапочак звязала, жыта добрае ўрадзіла, сярпочак зламала. А ў чацвер цэлы дзень на кірмаш хадзіла, за 3 грошы цалкавых сярпочак купіла. А ў чацвер цэлы дзень на кірмаш хадзіла, за 3 грошы цалкавых сярпочак купіла. А ў пятніцу раніцою кузню я хадзіла, з кавалёчкам маладым сярпочак тачыла. А ў суботу раніцой на базар хадзіла, з кавалёчкам маладым кольцы я купіла. У рэпертуары народнага аркестра імя Жыновіча ёсць шмат песень ваенных гадоў і цэлая праграма праз усю вайну, створаная Уладзімірам Мулявіным. А салістка гэтага аркестра Настасья Рачыцкая сёння на чацвёртым радку з Аляксандрам Плацінумам. Нешта расслабіліся іх прыхільнікі, і згаданы дуэт усё ніяк не можа забрацца ў тройку лідараў нацыянальнага хіт-парада. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, рай, рай. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, ріду, рай. Там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, ріду, ріду, рай. Там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. А ни гречки, ни половы, ріда, ріду, рай, рай. А ни гречки, ни половы, ріда, ріду, ріду, рай. В Катерины черной боровы, ой-яй-яй. А ни гречки, ни половы, ріда, ріду, ріду, рай. В Катерины черной боровы, ой-яй-яй. Ріду, рай, ріду, рай, ріду, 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 рай. Ріду, рай, ріду, ріду, рай, ріду, ріду, рай, рай. Як я їхав, то ти спала, ріда, ріду, рай, рай, рай. Як я свиснув, то ти встала, ой-яй-яй. Ой, там Саша валы пасе, Катерина воду нясе, ой-яй-яй. Саша темный, як чарнява, вельми добра буде пара, вельми добра буде пара, ой-яй-яй. Саша темный, як чарнява, вельми добра буде пара, вельми добра буде пара, ой-яй-яй, ой-яй-яй. Ёсць і ў мяне гісторыя, звязаная з гераічнымі продкамі. Мой дзед Мітрафан Іванович быў прызваны на фронт 9 чэрвеня 1943 года у якасці сапёра ў Петрыкаўскім ваенкамаце на той момант Палескай вобласці. Ён дайшоў да Франкфурта на Одэр'і, дзе выпіў бакал шампанскага за перамогу. Дзякуй, сябры, што працягваеце галасаваць за песню ў маім выкананні «Аў, богатыра». Вось яна ўжо і на трэцяй прыступцы. А в богатира була одна дочка, ноги як волоки, очі як сороки, ой, само як сова. Батько її бив, ой, бив давучи, прив'язав ниткою, бив соломинкою, ой, дай не навучив. Вона і за зла спатоньки лягла, устала раненько, умилась біленько, ой, дай поснідала. І з'їла вола, ще й був барана, 70 поросят, 4 бочки каші, ой, де не наїлася. Пэўна, працавітая дзяўчына, калі так пад'ядае. Амаль усе мужчыны ў сям'і Уладзіміра Аўчука, якія пайшлі на фронт у 1940-е, не вярнуліся з вайны. А гэта тры прадзеды і дзядуля, які прапаў без вестак. У яго роднай вёсцы ёсць манумент, дзе выбіта імя героя. Мяркую, усе перамогі Уладзімір прысвячае сваім продкам, у тым ліку сярэбраную ўзнагароду сённяшняга хіт-парада. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, как наше село весело жило, как наше село весело жило, как наш каравай смачный был, как наш каравай смачный был, как наш карагон добрым был. Эх! Каб наш каравон добрым был, каб наш молодый весел был, каб наш молодый весел стал, бо до сябе дзейманьку ён взял. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, каб наше село весело жило. Ходи, ходи, девонька, до мяне, ой, да будешь жонкою для мяне. Ходи, ходи, девонька, до мяне, ой, да будешь жонкою для мяне. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, весело, заиграй, дудочка, весело, как наше село весело жило. Як пісаў паэт, хто сказаў, што трэба кінуць песні на вайне. Вось мы і не кідаем, а прапануем вам узгадаць, як размеркаваліся месцы на гэтым тыдні з 10 па 2. Вой, не рубайте у поле. 10-е Святлана Шыманская. Ой, не отдавайте мяне па няволі. Узялі, зрубалі ў полі тополі, отдали мяне далей па няволі. На дзевятай прыступцы спявачка Кейсі. Темная ножка, молоденька, Дробны дождик. На вулиці гримота, на вулиці гримота. Восьмы Сяргей Славянскі. Гримота, мата, мата, на вулиці гримота. Гримота, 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 мата, мата, на вулиці гримота. А Олега умная жена. Дзмітрый Качароўскі на сёмай пазіцыі. Умную жану Бог яму дал, умную жану. Загубила яна до три города, Бог яму дал умную жану, Бог яму дал умную жану. Стаіць Шостая Таццяна Глазунова. у канцы сяла, на той вербе тры кветачкі. Пад вярбаю, а тры дзевачкі, тры малойчыкі. Хацеў мілы чарнабровы мяне Спявачка Ўлада на пятай прыступцы. Отказала, я не умею жаці, я не умею жаці, снапочки вязати, только умею, мой миленький, хорошо плясати. Ой, на горцы, на пясочку, ріда, На чацвёртым радку Настасья Рачыцкая і Аляксандр Плацінум. Песочку, ріда, ріду, ріду, рай, там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. Ой, на горцы, на песочку, ріда, ріду, ріду, рай, там посеял Саша гречку, ой-яй-яй. Батько її Трэці я Дзмітрый Карась. вчив, прив'язав ниткою, бив соломинкою, ой, дай не навучив. Подъезжаем мы до села, заиграй, дудочка, Уладзімір Аўчук на другім месцы. весело, как наше село, весело жило, как наше село, весело жило, как наш каравай смачный был, как наш каравай смачный был, как наш карагон добрым был. Хай салют авацыі ў гэты дзень будзе не толькі для пераможцы нашага хіт-парада Алены Шэўчык, а ў першую чаргу у гонар ветэранаў Вялікай Айчыннай вайны. Іх засталося не так многа, але спадзяюся, што сённяшняй праграмай мы таксама сцвердзілі, што ніхто не забыты і нішто не забытае. А мы паслухаем трэк «Ой, дзеўкі», які сёння заслужана перамог, дзякуючы вашым галасам, сябры. Ой, девки, девки, не теряйте силки. Ой, рано, рано, не теряйте силки. Бо не Нагадаю, што прагаласаваць за кампазіцыі можна на сайце тэлеканала Беларусь 3. Народныя песні дапамагалі ў цяжкія гады вайны, а сёння мы маем гонар іх выконваць і віншаваць гэтымі кампазіцыямі адно аднаго з 80-годдзем вялікай перамогі. Яшчэ раз са святам, сябры, да новых сустрэч!